Бүгүн экологическай үөрэхтээһин күнэ. Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Аллараа Бэстээхтээҕи иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын алын кылааһын учууталлара оҕолору кыра саастарыттан айылҕаны харыстыы, таптыы, итиэннэ көрө-харайа сылдьалларын туһугар экологическай үөрэхтээһини ыыталлар. Сиһилии улуустааҕы корреспондеммыт Марина Трифонова кэпсиир. 30 ахсыс сылын үөрэхтээһин эйгэтигэр үлэлиир үгүс кырачааны үөрэххэ, билиигэ уһуйар Аллараа Бэстээхтээҕи иккис нүөмэрдээх орто оскуола алын кылааһын учуутала Татьяна Перевалова оҕо экологическай үөрэхтээһин ыларыгар ситимнээхтик үлэлэһэр. Айылҕа оҕолоро диэн ааттаммыт анал бырайыактаахтар. Бу бырайыак сылтан сыл аайы кэҥээн иһэр. Экология, иитии бары хайысхатын хабарын Татьяна Романовна маннык бэлиэтиир. Бу экологическай культураны биһиги араарабыт. Бу иитиигэ Бары өттүн хабар экология, патриотическай буолун, гражданскай буолун, естественно-научнай буолун, ол хайысхаларынан үллэстэбит темалары. Бу темаларбытыгар оҕолор бастаан олбуортан саҕаланар ийэ дойду, онтон бэйэлэрин бөһүөлэктэрэ, улуустара, Онтон республикабыт кэҥээн иһэр. Татьяна Перевалова үөрэтэр үһүс кылааһын үөрэнээччилэрэ кылаастарыгар дьиэтээҕи сибэккилэри олордоллор. Быйылгы үөрэх дьылыгар сибэкки араас көрүҥүн олордубуттар. Онон мантан сайын оскуолаларын таһыгар сибэкки олордон киэргэтэр былааннаахтар. Биһиги кулун тутар хүрбэ күнүгэр кылааспытыгар хүрбэккэ олордубуппут. Ааттара Георгин, Флокс, Синия, Астра, Петуния. Оҕолор улуустааҕы, республикатааҕы, ону ааһан бүтүн Россиятааҕы таһымнаах айылҕа уонна биһиги ньургуһуннары харыстаа, онтон да атын конкурстарга, ааҕыыларга ситиһиилээхтик кытталлар. Алын кылаастартан орто сүһүөххэ тахсалларыгар үөрэнээччилэр үлэлэрин салҕаан, кэҥэтэн суруйаллар, араас бырайыактары, макеттары оҥорон көмүскүүллэр. Орто сүһүөххэ бу бырайыактары суруйарга Тамара Яковлева салайар. Сэттис кылаас үөрэнээччилэрэ Дуня Платонова, Айта Цыпандина, Пионерскай күөлүгэр уста сылдьар кафены олоххо киллэрэргэ макет оҥорон бырайыак суруйбуттар. Бу биһиэнэн ыраастааччыбыт уонна маннык оҕорпутун баҕабыппыт. Хаан бастакы идея тоҕо кафены половой это. Онтон оҕобуппут. Онтон сцена. Сцена. Онтон уже маннык тухтар кыра-кыралаан оҕорон испиппит. Онтон Марианна Лаптева нэһилиэнньэ сынньанарыгар анаан сквер макетын оҥорбут. Бу сквер макет сквер оҥорбутум. Тоҕо диэтэххэ, манна истэххэ сквер хоох сынньанар сир. Бары тыаҕа тахалар, походтуу Индия курдук. Онно мин тыаҕа тахабатыннар диэн манна сквер оҥороору бистээх бу иһигэр. Бу курдук оҕо экологическай үөрэхтээһини алын кылаастартан саҕалаан ылан тулалыыр эйгэни харыстыырга үөрэнэн, оскуолаттан инники олохторугар элбэх билиилээх-көрүүлээх үүнэн-сайдан тахсаллар. Марина Трифонова, Иннокентий Максимов, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.